Fideo dosbarth i chwith ar gyfer y mathemateg A2 uned 3. Ffwythiannau trigonometreg gwrthdro. Nodyn i ddechrau am y nodiant byddwn yn defnyddio. Felly, mae dweud bod y rhif x yn y cyfwng rhwng 3 a 7 gyda bracedi sgwâr. Yr un peth y dweud bod y rhif x yn bodloni'r anhafaliad 3 llain yn ein hafal i x llain yn ein hafal i 7. So bracedi sgwâr yn golygu bod nhw'n hafal i hefyd, a pob rhif bach yn y cyfwng yna, nid dim ond rhif y cyfan. Mae dweud bod y rhif x yn y cyfwng bracet sgwâr 3,7 bracet crwn. Yr un peth y dweud bod y rhif x yn bodloni'r anhafaliad 3 yn llain yn ein hafal i x yn llain a 7. Felly bracet crwn, llain a bracet sgwâr, hafal i hefyd. A wedyn, os oes crwn dyn ni ddechrau a bracet sgwâr wedyn, mae x yn bodloni'r anhafaliad 3 llain a x llain yn ein hafal i 7. Felly bydd yn hafal i'r 7 dim i'r 3. Dim cweit yn cyrraedd y 3. A wedyn, os oes crwn dyn ni'r ddau ochr, mwna'r un peth a dweud bod x yn bodloni'r anhafaliad 3 llain a x llain a 7. Felly bob rhif lan tan bod chi'n cyrraedd y 3 a'r 7. Ffwythiannau pwysig am ffwythiannau, ffeithiau pwysig am ffwythiannau 1,1 a'i ffwythiannau gwrthdro. Nawr mae ffwythiant f yn ffwythiant 1,1 os yw fp yw gwerth pob elfen yn amrediad f, so fp yw pob rhif yn yr amrediad, ar gyfer gwerth unigryw o p yn y parth. Felly dim ond 1 yn y parth sy'n cyfateb i 1 ateb yn yr amrediad. Felly 1 i 1. Os yw f yn ffwythiant 1,1, bydd yna ffwythiant gwrthdro f minus 1, sy'n gwrthwneud y ffwythiant f. Hynny yw, os byddwn nhw'n dechrau gyda rhif q yn ymrediad f, wedyn bydd f minus 1q yn dod â ni at rhif yn parth f, a byddai'n mapio q o dan y ffwythiant f. Felly q yn mynd tuag at f minus 1q. Os yw'r ffwythiant f yn 1,1, bydd ganddo ffwythiant gwrthdro f minus 1 gyda'r priodweddau yma. Felly mae parth f minus 1, sef dyna lle ni'n dod o, yn mynd i fod yn hafal i amrediad f. Parth f minus 1 ni'n dechrau fyna a ni'n mynd at yr ochr arall. A wedyn bydd amrediad f minus 1, sef yr ateb ni'n cael o ddefnyddio f minus 1 yn hafal i parth f. Felly y yn hafal i f minus 1 x yn golygu bod f y yn hafal i x. Hynny yw, os ni'n galw parth f minus 1, sef lle mae'r q yn dod ohono, yn x, bydd y yn hafal i f minus 1 x yn golygu bod f y yn hafal i x. Gwrthwneud f minus 1, mae f yn gweithio ar y yn mynd i rhoi x i ni. Gellir ddarganfod f minus 1 x wrth wneud testyn y fformwla f y yn hafal i x yn y, ail drefnu. Mae graff y yn hafal i f minus 1 x yn adlewyrchiad o'r graff y yn hafal i fx yn y linell y yn hafal i x. Felly ni'n gallu dod o hyd i'r adlewyrchiad. Os yw p ym mharth f, bydd f minus 1 yn gweithio ar f yn gweithio ar p yn dod o'n ni nôl at p. Ac os yw q ym mharth f minus 1, bydd f sy'n gweithio ar f minus 1 sy'n gweithio ar q yn dod o'n ni nôl at q. Felly, ystyriwch, ni'n mynd i wneud nawr y 3 sin cos a tan. So, wneud yr un peth. Ystyriwch y ffwythiant f sydd wedi diffinio ar y rhifau real lle mae f theta yn hafal i sin theta. Dangosir graff y ffwythiant yn y diagram. Nawr, mae hwn yn amlwg ddim yn 1,1,
Achos mae gyda ni F0 yn 0, mae F pi yn 0, a mae F2 pi yn 0. Felly mae fe bendant ddim yn 1 i 1. Felly does gan F ddim ffwythiant gwrthdro. Ond, os ni'n cotogi'r parth, os nawr ddiffinio'r ffwythiant F ar y cyfwng minus pi dros 2 i plus pi dros 2, a wedyn F theta yn haflu sin theta, fe gawn y graff sy'n yr ail ddiagram yma. Mae hyn yn ffwythiant 1 i 1, dwi ddim yn dod nôl ar ei hunan. Mae fe dim ond yn mynd un ffordd. Mae hyn yn ffwythiant 1 i 1, felly mae ganddo fe ffwythiant gwrthdro. Sgrifennir y ffwythiant gwrthdro yma fel sin minus 1 neu arc sin mewn hen lyfrau. Mae'r ffaith bod gan y ffwythiant sin minus 1 ffwythiant gwrthdro F sydd wedi ddiffinio ar y cyfwng rhwng minus pi dros 2 a pi dros 2 gan F theta yn haflu sin theta yn golygu gallwn diddwytho'r ffeithiau canlynol. Felly mae parth sin minus 1 yn haflu ymrediad F sydd yn y cyfwng minus 1 i 1. So dyna parth yr ffwythiant gwrthdro, sin minus 1. Mae ymrediad sin minus 1 yn rhywun peth a parth F sy'n minus pi dros 2 i pi dros 2. Mae dweud fod y yn haflu sin minus 1x yr un peth a dweud bod y yn rhif o fewn y cyfwng minus pi dros 2 i pi dros 2 fel bod sin y yn haflu x. Gwrth wneud y yn haflu sin minus 1x yn golygu ni'n mynd ar sin gyda'r y, felly sin yr ongl y yw x. Gellir ddarganfod graff sin minus 1 wrth adlewyrchu fx yn y linell y yn haflu x. Felly newid yr x ar y ddau uchelyn yna. Felly'r un goch oedd sin x a'r un porffor yw'r sin minus 1x. Beth ych chi eisiau cofio sy'n bwysig? Pido cymysgu sin minus 1x gyda sin x y pŵer minus 1. Os ni'n sgrifennu sin sgwar x, mae fe'n golygu sin x wedi sgwario. Ond gyda pŵer minus 1, dwi ddim. Mae fe'n ffwythiant gwrthdro, mae hwnna'n 1 drosodd. Os defnyddio'r radiannau, bydd sin minus 1 0.5 yn ongl. Yr ongl o fewn minus pi dros 2 i pi dros 2, sydd â'i sin yn pi dros 0.5. A mae hwnna'n 30 gradd neu pi dros 6, sydd tua 0.5, 2, 3, 6. Ond mae sin 0.5 i'r pŵer minus 1 yn golygu 1 dros, a 1 dros sin yn cosec, a mae hwnna yn 2.08 ac yn y blaen. Felly pwysig i byd o cymysgu nhw. Nawr ystyriwch y ffwythiant cos, ond ni'n mynd i gotogi parth cos i rhwng 0 a pi fel bod e yn 1 i 1. Mae'r ffwythiant yn 1 i 1, felly mae ganddo ffwythiant gwrthdro. Ni'n ysgrifennu ffwythiant gwrthdro yma fel cos minus 1 neu arc cos. Mae'r ffaith bod y ffwythiant cos minus 1 yn ffwythiant gwrthdro i g, sydd wedi diffinio ar y cyfwng 0 i pi, gan g theta yn haflu cos theta, yn golygu gallwn diddwytho ffeithiau canlynol. Felly mae parth cos minus 1, lle ni'n neud y cos minus 1, ni'n dechrau'r ochr hyn, yn haflu ymrediad g. Ymrediad g, a mae fe minus 1 i 1. Mae ymrediad cos minus 1 yr un beth â parth g, maen nhw'n gwrthwneud i gilydd, a maen ni'n dod nôl i 0 i pi. Mae dweud bod y yn haflu cos minus 1x, yr un beth a dweud bod y yn rhif o fewn 0 i pi fel bod cos x yn haflu, cos y yn haflu x. So sydd wedi wneud i newid y llythrennau y yn haflu cos minus x, mae hwnna'n golygu bod cos y yn haflu x. Gellir ddarganfod graff y yn haflu cos minus 1x wrth adlewyrchu y yn haflu gx yn y linell y yn haflu x. Yn y linell yn y groeslyn yma.
Felly, yr un goch yw'r cos, a'r un porffor yw'r adlewyrchiad, sef cos minus 1. Nawr ystyriwn ni tan theta h, theta yn haflu tan, a mae hwn os cymerwn ni'r cyfwng rhwng minus pi dros pi 2 i pi dros 2. Mae hwn yn 1 i 1 yn yr cyfwng yna. Felly mae'r ffwythiant gwrthdro yn bodoli. Sgrifennir y ffwythiant gwrthdro yma fel tan minus 1 neu arc tan. Mae'r ffaith bod y ffwythiant tan minus 1 yn ffwythiant gwrthdro i h sydd wedi ddiffinio ar y cyfwng minus pi dros 2 i pi dros 2 gan h0 yn haflu tan theta yn golygu gallwn diddwytho'r ffeithiau canlynol, fel o'r blaen. Felly parth tan yw amrediad h, sef yr holl rifau yma, rifau real o minus anfeidredd i plus anfeidredd. Ac amrediad tan, yr atebion cewn yw tan minus 1, amrediad tan minus 1 yw parth h, sef rhwng minus pi dros 2 a pi dros 2. A mae dweud bod yn haflu tan minus 1 x, yr un peth y dweud bod sy'n rhif o fewn yr amrediad minus pi dros 2 i pi dros 2, fel bod tan yn haflu x. Felly gwrth wneud tan minus 1, mae tan wedyn yn haflu x, yn llythrennau ni ar draws. Sylwch i fod bracedi crwn gyda ni yma achos ni byth yn cyrraedd yr pi dros 2 a'r minus pi dros 2. Gellir darganfod graff yn haflu tan minus x o ddadlewyrchu hx yn y linell yn haflu x. Felly dyna ni, yr un coch yw'r tan a'r un porffor yw'r tan minus 1. A'r llinellau toriedig yw'r asymptot, lle maen nhw'n anelu tuag ato. Ym mhanciau mathemateg bellach, mae'r allbwn o ffwythiant trigonometreg fel arfer mewn radiannau. Dyna pam ni wedi defnyddio radiannau lan hyd yma. Gallwn ni hefyd ddefnyddio graddau fel yr allbwn, a mae rhaid fe ddweud yna yn y cwestiwn. Mae cyfrifiannau chi yn cynnig y ddau opsiwn. Bydd yr allbwn yn dibynnu os yw'ch cyfrifiannau chi modd radian neu graddau. Bwysig bod chi'n sylwi o'r cwestiwn. Os dwi'n siarad am onglau, chi'n defnyddio graddau. Os dwi'n siarad am unrhyw beth arall, chi'n defnyddio radiannau. A dyma ni dabl o beth ni'n defnyddio yn sin minus 1, cos minus 1, tan minus 1 ar gyfer unrhyw beth mewn radiannau neu graddau ar eich cyfrifiannell. Felly pwysig sylwi beth chi angen. Enghraifft gyda ni nawr i weithio trwyddo. Diffinir ffwythiant f fel bod fx yn haflu 1 plus cos 2x, lle mae x yn mynd rhwng 0 a pi. Esbonio pam nad oes gan y ffwythiant f ddim ffwythiant gwrthdro. Wel, a dyw e yn 1 i 1. So drychwn ni ar hwnna. Creu braslun fach, neu gwerthoedd. Ni'n gwybod bod e'n graff cos x, cos 2x, felly ni'n cwtogi fe, cywasgu fe tyma bach, ond mae fe lan un lle. Felly os creu ni tabl gwerthoedd, felly mae f0 yn 2, mae f pi dros 4 yn 1, f pi dros 2 yn 0, f3 chwarter pi yn 1, a wedyn f pi yn ôl yn 2. Felly chi'n gallu gweld yma, mae'r gwerthoedd yma, mae fwy na un rhif yn y parth sy'n rhoi'r gwerthoedd yn yr amrediad yna. Felly dyw e ddim yn 1 i 1. Mae'r braslun neu'r ffaith bod f0 yn haflu f pi, neu f chwarter pi yn haflu f 3 chwarter pi, yn dangos bod y ffwythiant f ddim yn 1 i 1. Felly dim ffwythiant gwrthdro. Rhan B. Diffinir y ffwythiant g nawr fel 1 plus sin 2 theta a sin hwn rhwng minus pi dros 4 a pi dros 4. Brasluniwch graff g a esboniwch pam fod gan y ffwythiant g ffwythiant gwrthdro g minus 1.
A darganfyddwch reol ar gyfer y ffwythiant g minus 1 x a nodwch beth yw parth ac amrediad y ffwythiant g minus 1. Felly braslunio gyntaf, fel mae x yn cynyddu o minus pi dros 4 i pi dros 4, mae sain 2x yn cynyddu o gwerth isaf, sef minus 1, o achos mae sain 2 minus pi dros 4 yn sain minus pi dros 2, sy'n minus 1. A gwerth mwyaf yw 1, felly sain 2 pi dros 4 yn sain pi dros 2, sy'n positif, sy'n plus 1. Felly mae'r gx wedyn yn 1 yn fwy, yn cynyddu o gwerth isaf 0 i gwerth mwyaf 2. Golygu'r hyn bod g yn ffwythiant 1, felly mae ganddo fe ffwythiant gwrthdro. Braslunio'r graff, felly dyna ni, 1 plus sain 2x yn mynd o 0 i 2. Nawr ni angen dod o hyd i'r reol ar gyfer y ffwythiant g minus 1 x a nodwch beth yw parth ac amrediad y ffwythiant g minus 1. Felly, os yw yn haflu g minus 1 x, bydd x yn haflu g wrth wneud hwnna. Felly, ail drefnu, mae g nawr yn mynd i fod yn 1 plus sain 2 a mae yn yr amrediad, yn yr cyfwng minus pi dros 4 i pi dros 4. Felly ail drefnu hwn i gael y testyn. Felly x minus 1 yn haflu sain 2 sain minus 1 x minus 1 bydd 2 rhannu hwnna dy 2 a ni gael yn haflu hanner sain minus 1 x minus 1. Felly dyna ni'r reol ar gyfer y ffwythiant. Felly galw fe'n g minus 1 x yn lle'r a mae gyda ni'r reol hanner sain minus 1 x minus 1. Felly parth g minus 1 yw amrediad g 0 i 2. Dyna ni, 0 i 2. Ac amrediad g minus 1 yw parth g sef y minus pi dros 4 i pi dros 4. Bracedi sgwar. A dyna chi y flas ar ffwythiannau trig gwrthdro.